September tali neji shalmari fashalok khorokdok kichingrok gondatesha bwkhakstheni roishabari PS bising khobjak narikal kunjo picnic khlainani bagai thanglaimani borokni bising khorok tham angkha Ganganagar PS ni tai khorok tham angkha Bru settlement area ni borok jotono palbaksa khai narikal kunjo picnic khlailainan bagai thanglaiye nunglaikha chalaikha ulo fekmani bagai kok banglai yakti shalayo khorok sate khorok sano Ganganagar ni khoroksa Bru settlement ni kanantoparani tongnai umar bishi nejishni ni John Reang no achumsa kaprobo haike John Reang hawo kolai thango bono logi no hawo kolai drop kheno Ganganagar ni khorok tham kiching bono sotoni narikal kunjoni teiyo khiklai ro ulo beraina final lukurok nugui outpost ni police no koktomar rohlayo ahike police te narikal kunjoni guard rok Ganganagar ni final kiching rok no kasoi naraklayo logi no Roishabari PS o koktomar rohorjakhe Roishabari PS ni OC Chaitanya Reang gondatesha bwkhakstheni police officer Bapi Debar Manob koktoma rohoro koktoma mani patimung thayo sogiyo police officer rok horo John Reang ni mangkathaino rotogoi manliya horongmani bagi disaster management ni bwkhaktei bo naitokmung khlai manliya hanai chasal ni fungo narikal kunjoni ghato Kuphungjak mano bini mangkathaino bwkhakste shakham nagot langjago yang koktoma manai dholai additional SP aro naina thangotei Bru settlement ni Kandapara ni borok rokno dam neichibri ni bisingo samung sitrak tangnai rokno romnani kokro o khorok tham shikla rokno arrest khai tabuk thana Bwtharjakkha postmortem ni yagolo mangkathaino yafari Bwtharjakkha thinai ni nukhung ni yago gondatesha bwkhakste shakham nago koktoma nahana bagi thangkha MLA Nondita Deborma Reang nang le ha ko ti bo ai iPhone ni do ra bo ya bo e plug ni bo te ya ki ha ba chan ma ko bo la se bo do ni ba bo bo kon dan sa bo